Ya, ruacdä ni mɛ wëë kä gaat Nuɔɔr in te Gambɛl. Kiɛ gaat Nuɔɔr in te wi̱i̱dɛ kɔŋ la cärkiɛn thop kɛ kui̱ la̱t in te kä Gambɛl. Mɛn nhiam tëëkɛ dhɔl tian ti ruac ɣöö nɛn, yɛn ji̱ raar ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö Facebook thilɛ kuäär, mi kun a control. Number one, go̱o̱r ɣöö dee lar yɛ kuäär in cak Facebook jathin gua̱ndɛ. Tëëkɛ ni ti ca hire ti lätdɛ ka thi̱n. Mi ci community standard tin ci kɛn kɛ lat, mi ci kɛ violate, la kɛn action kɛn kä page du. Number two, ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n kuäärɛ rɛwdɛ. Ala ɛn Facebook du, ji̱n la kuäärɛ. Profile du mi ci dun lɛ, mi tëëk ram mi ci ben mi lat ti ci rɔ̱diɛn lot ti ci wä lɔcdu. Bi scroll la balkɛ, bi bɛl. Jɛn kuäärɛ nɔmɔ. Bi bɛl ko thil ram mi ti dun ti kɛp cu nɔmɔ cu jɛ bɛl. Bɛl. Rɛy social media kɛn ni mi gɔaa kä ji̱, päl mɛn ci gɔaa kä ji̱. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t in tëk naath nɔmɔ. Go̱rɛ jɛ bia ŋa̱c inɔ gu. Raan kɛn ni mi gɔaa bi mɛn ci rɔɔd lot bi päl, bi päl wä. Kɛ duŋ lat. Riw nɛn duŋ wan kɛn mat lat ci mak ruac thi̱n ni, mëë ci bo̱o̱th ruac thi̱n kɛnɛ rat dɔ̱diɛn kä ji̱ luaak Kuɔth. Te di ji̱ luaak Kuɔth ŋuan te ji̱ ruac ɣöö nɛnɛ, lat di thil lät kä Gambɛl. Ala lät kä Gambɛl, go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ da̱a̱k, lat diɛn thil, lat diɛn ti thi̱n. Lät kumɛ thilɛ kɛ, puc thilɛ kɛ. Cäŋ dee kɛ ti thi̱n tha̱a̱ŋdiɛn pin kɛ kɛ, kɛ ŋa̱c jɛ ni ti ŋo̱o̱l lät riwdiɛn kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Jathin nɔmɔ kä Gambɛl. Ɛn ɣöö buny ku kɛn ha̱yɛ ni bunykiɛn ɛ thuɔ̱k nɔmɔ. Ci kac. Duŋni as ji̱n gat Gambɛl, solution ɔ duŋni a nyuur baŋ. Cin tämɛ kä Gambɛl, tëëkɛ agency ni ti lɛt, ti la la̱t, la kä ruac organization, bikɛ la̱t nööŋ yiëëc kɛnɛ ga̱ŋ, la zɛbɛ nyan ki security guard ni. Kɛn ka nööŋ. But buny tɔ̱ kɛn wa nööŋ ni bunykiɛn, tha̱a̱ŋdiɛn wa nööŋ ni kä Mithuu, tha̱a̱ŋdiɛn wa kɛ nööŋ ni kä Dämidolo. Tha̱a̱ŋdiɛn nööŋ kɛn kä Adis. Ɛn nɔmɔ, bi solution kula ba, bia guic ni jɛ. Ko mɛn in bɛŋni. Te mi kɔn guic kɔn bɛŋ te Gambɛl. Nɛy tin lɛt, tin lɛt service, tin kam yio̱w raar kɛ lɛt yio̱w rɛy riwdiɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, ni kɛn ni wulɛn in kuandan. Kä mi dan i̱ bany kɛ piny thɛpɛ nyan ni, kɛ buny kɛn diaal mɛn nɛy tin thiäŋ form ni nɛn te kui̱ gɔ̱a̱r. Kä tɔ̱tɔ̱, go̱o̱r kɛn, action kä gaat wec, dee yɛn kumɛ ci ruac, dee yɛn ɛ latdɛ. Ɛn ɣöö kɛn agency ni nɛy la kɛn a nööŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci nɛy kɛ go̱r. Thiaŋ nɔ mi buɔ̱ny mi ca dap buɔ̱ny gua̱a̱m mɛ kɛ cärɛ kɛ gat Gambɛl dee lat jek cu buɔ̱ny wa nööŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ɛmɛn ni thɛpɛ nyan ni te Gambɛl University kɛn diaal. Ku yɛn la wee aŋa mi ci yɛn bi kumɛ dictate ɔ bi yɛn kumɛ jiök cuɔl ni duɔl. Mɛn in la̱t hotel ni lɛr kä hotel go̱r ɔ bi kumɛ bi yɛn bɛ yi cuɔl duɔl bi a ruac kɛ jɛ. Bɛ jiök kɔn bi a la̱t hotel tɔ. Bakɔ lɛt kä hotel unless cakɔ thil ram mi lɛt. Vacancy la pua̱tkɛ. Bakɛ ŋa̱c ɣöö ŋa lɛt. Kɔ cäŋ kɛn cleaning te ji̱ rɛ̈ɛ̈k ni rin kua tui̱t thi̱n kɛ riwdiɛn kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi ji̱n wi̱i̱ ni rin thiäŋ kat ni kä cleaning ni kɛn diaal kɛ buny. Ca gaat wee ca go̱r bikɛ wä lɛt thi̱n. Te tɔ̱ ku yɛn a wä ŋa. Bikɛ la̱t dɔ̱n mi cikɛ yɛn. Tin diaal in tuɔɔk rɛy wec kɛn diaal cia kui̱ tin la gaat ka lät. Ca̱r tin te la̱t kɛ cikɛ Red Cross ni kɔn kɛn ca̱r tin te kɔ̱kiɛn. Ci ɛn lɛt thi̱n, lɛt ni buny thi̱n. Kä lik ni nyiŋ political party ni ci kɛn lik duŋ, Prosperity Party kɛn party ni kɔ̱kiɛn te la gaat wec min tuɔɔk rɛy wecdiɛn ŋäc thi̱n. Ci ɛn kɛ päl. Ca wec cia ta̱nh rɔ kɛm ni ji̱ wec ti cia cuɔn rɔ ji̱ ŋa̱t ni thi̱n wi̱c ɛn gaat mislead thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ jiɛn dee te ci kɛ rik. Lat ɣöö thilɛ jɛ lar ɛ ji̱n bi yi create ɣöö bi lɛt. Dee thil lat di. Mɛn in kɛn itin buny ti lat yɛn ɛn la kɛn construction lɛt bi no̱o̱ŋ ni buny kɛn. Bia ruac kɛ bia jiök bakɛ lɛt kɔn ka ruc thil gua̱a̱p ni yothin. Bi yɛn a wɛ no̱o̱ŋ mi thuk. Ŋa bi wec lat dɔ̱ŋ gua kɔn gat Ethiopia. Wä mi lar jɛ ɛn bɛ lɛt dɔ̱ŋ gua mɛ ca ran bun wec dɔ̱ŋ cɛ lun wä ji̱n tribalist kiɛ ji̱n ber theny. Lun no̱o̱ŋ ŋäc ji̱ map thidu. Kɔ ji̱n gat Ethiopia di ti kɛ right gua̱n ti thi̱n wä bi lɛt thi̱n kɛ nhiam. Ca ran dee wä no̱o̱ŋ gua̱n dɔ̱diɛn wecdiɛn kä ti ŋuam mɔni kɛ ji̱n gat ŋun. Cɛ ri kɔ ca dee bi naŋ nɛ Gambɛl pal kɛ gat te kä dir tɔɔ. Ci logic nɔ. Kä mi lar jɛn ɔ ci ɔ discrimination. Ɛn mëëdan ci nɛ ɣɔn kɔn Gariel Buŋ Gut. Mëë ta̱a̱ Gambɛl ni wal. Kɛ gua̱a̱th. Ɛn duŋ lɛn nɔmɔ ci nɛ ɣɔn ci nɛ wek UNHCR, maktab UNHCR nan kɛn ni weth mɛn te ki thar kal. Cakɔ wä duɔl kɛ kɛ. Cakɔ address in te diaal tɔn. On the process mi cakɔ liɛp amäth la nɛ wiak go̱ny nɛ ruac. Cuŋ kɛn nyin kɔn tini kɛn wä ben nyin kɔn kɔn nuɔri kɛ bär. Ci dhɔl bär lɔ wä gɔny ni wä nɛ iŋuan ni nuɔri kɛ organization. Cakɔ wä debate mɛni wä nɛ i̱ dal koci ci thoŋ nuɔri kɛ ŋuni. Ci ŋuak diaal wä jiɛk. Wä cä jiök i̱ nuɔri kɛ gaat wec cä ŋuan kɛ wä kɛ ki̱th kɛ wä kɛ performance diɛn kɛ academic achievement diɛn. Thilɛ mi yɛrɛ. Kɔn lat kɔn ɔ gaat wec kɔn kam priority. Te tɔ̱ kɛ pal kɛ ti nuɔri ŋuan ni ti kɛ ŋa̱n teti ci jɛ lɛ ŋa̱t. Kɛ ɣöö nɔ go̱o̱r bi yɛn a ŋa̱c ɛ gɔaa. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi Gambɛl gɛr. Mi wä yɛn cuɔn rɔ ta̱nh rɔ kɛmɛni wä yɛn jiök ni gaatkun tëëkɛ yiëë mi ca nɛn mi nyieny yɛn kɛ rɛy kɛmɛni. Päl yɛn ta̱a̱n tuɔɔk rɛy wecdun. Thilɛ ram bi Gambɛl gɛr. La̱tdɛ jɛ yɛ cä la̱t so many time wä yɛn nuɔɔri thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi cikɛ yɛn bi Gambɛl gɛr thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn duŋ nɛn ji̱ raar rɔ tin wä ruac kɛ lo̱ŋ. La thuɔ̱k mi lɛn a rɔ thuɔ̱k. Mi lar yɛ situation ti nɛ kɔn thi̱n guamɛni. Min cɛ bi jek. Bɛ jɛ lo̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nath ran kɛm ni gat rat duel gɔ̱rkä guam mi dee gɔ̱a̱r thi̱n kɛ yio̱w. Ti make sure ɣän nɛ ci family mi tekä Africa bɛ moc kɛ kuän. Kiɛ bi gurɛ kiɛ däman tekä Africa bɛ duel gɔ̱r mi gɔaa jek. Bɛ sacrifice duel gɔ̱r gat dee guam mɛni. Kiɛ bi jur duel mi cual ɔ kui̱ yio̱w kɛ. Ci tëk mi gɔaa mi te gɔaa. Mi lat kɛn ɛ guic yɛn ruac kɛn kä social media loŋ. Ɣöö tëë ti ŋuan di guic kɛn dee ro̱diɛn gɛr. Kɛ ɣöö bi päl ɣöö nɛnɛ di gat gɔ̱a̱r guam bi ram mi di̱i̱t mi ci run kɛ thia̱a̱ŋ mi dɔ̱ŋ thil mi lät ɛ bi rɔm kä Africa. Yɛ ci ɣɔn bä moc ji̱ kɛ business bi business bi to̱l. Ɛ kɛn guic yɛn rɛy in ca näk ni yɛ piny jäpɛ ca näk ni yɛ gua̱n tɛɛr ca lɛl ŋut do̱ kɛn ci kɛn ɛ nin in guam ɛni. To make sure ɣöö cikɛ yio̱w duec ba yɛ support kɛn. Ɛn tekɛ te wi̱i̱ tin te nath rol liŋ li̱n ni mɛn ɛ very secure loŋ. Kuma thi̱n jälɛ wäär kɛn cäŋ däär mi tëë mi ci jek la threat i̱ kuma yɔt kä ci tin puɔ̱ny ni kɛ juic bi yɔt kä. Ala ti diaal kɛ normal gua. Ɛn in raar gua mɛ lo̱k kɛ niɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ tëk i̱ ci kɛn ci man in ba̱ny thi̱n go̱r kɛn ɔ dee jiɛn. Ɛm ruac na loŋ kä media ci ɣöö in ɛn ɛ nhɔk ɛn ruac ɛ ɣöö dɔ̱ŋ go̱r ɣöö bi tëk bi rɔɔd gɛr. Kä la ŋa̱c kɛ raan la kɔn gɛr kɛ wi̱i̱dɛ. Ci dee mi cuany jɛ cikɛ yaŋ. Bi kɔn la lɔcdɛ gua min di rɔ gɛr kɛ jɛnɛ jɛnɛ jɛnɛ. Jɛn ta̱a̱ la ruac kɛ na. Therefore mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ruac ji̱ min bi lɛl bi ten la lat kɛ. Mi ruac raan ɛlɔ̱ŋ bi mi te mi guic ji̱ mi ci wi̱i̱du nyuŋ bi bɛl. Bi scroll bi wä kä ma dɔ̱diɛn in go̱o̱r mi nhɔk. Tikɛ power kä Facebook du. Thil ram mi pen wä nɛ bi min ci go̱o̱ri bi choose. Cua go̱o̱rɛ jɛ ci kɔn bia bɛl mi thil luɔt mi like thiak solution dɛ lɔŋ. Ci ɣöö mi ruac raan ruac Gatluak Bum ɛlɔ̱ŋ. Bi lɛl dee mi ci dunda pier kä ji̱ bi bɛl. Bi wä kä ram nhɔk mi latdɛ. That's it. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Thil ram mi kap kɛ buɔ̱m. Ya, bia te mal.